Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyethemba ukuthi uyaphila. Manje ngicela kuwe laphana ukuthi-ke uma usamosha kuleli khasi-ke leli-ke wenze okuthile-ke laphana ucindezele ibhathini subscribe nje akubizi imali kumahhala nje yokukhipha nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke khona uzokwazi ukuthi-ke uyithole zonke-ke iy'ndaba esikulethela zona-ke kulo-ke leli khasi-ke leli-ke. So ungakwenza nje wena-ke njengamanje lapho ukuthi ucindezele ibhathini u-subscribe njengamanje-ke udaba okulethele lona namhlanje. Abe-ANC bebekhankasa-ke laphana-ke baveze ukuthi uSayo-ke laphana bethi-ke u-MK uZuma angeze angene-ke kwi-ballot paper-ke, kodwa-ke asazi ukuthi kanjani-ke ngoba ey'nsukwini ey'dlulile nje impela kumemezeliwe ukuthi-ke uZuma-ke usekwi-ballot paper. Loko bakusho abantu abaningi-ke bay'buza bakusho kanjani-ke, baze basho ukuthi-ke i-MK uma itapa-ke bazoyithumela ngamasosha, kodwa angifuni ukuthi mina wezwa ngamdlalela-ke ividiyo-ke uyizwele wena-ke ngezakho iy'ndlela. Sekucela kuwe mina laphana ukuthi masizwela-ke ividiyo-ke ungene kuma-comment section for sicabangani-ke ngalo-ke lolu daba-ke lolu-ke masicindezela nebhathini lapho-ke subscribe nje akubizi imali umahhala nje ukhishwe nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke. Nayo-ke le video-ke awuyithokozele. uZuma nje ngeke abe kwi-ballot. Stop, finish and cut. So mabethi bazolutha bazoshisa banamanga bazobona istate ukuthi yini ngalelo labo. So thatha amasosha oteja laba abahamba amasosha aqashwa uhulumeni we-ANC. So thatha bona babashaya.